Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, tabuka Bibelta sian Jesaya bindu 57, ayat 14 ro di ayat 21. Tajaha marganti sorin, laos tapaihutihut ma hatana, songon on ma didok. Jadi dohonon ni halak ma disi, horsihi, horsihi, pahornop ma dalan i, padao hamu ma partuktuhan sian dalan ni bangsongku. Ai songon on do hata ni na suminggo dohot na sumarbia, na marhabangsa saleleng-lelengna, jala targoar na badia. Di bagasan goar ni habadiaon do ahu maringan. Alai huhut dilangkung ni halak na marropu, jala na serep martondi, asa pangoluhon tondi ni halak na serep marroha, dohot pangoluhon halak marroha na ropu. Ai ndang ro di saleleng-lelengna ahu mamadai, jala ndang tongtong ahu mangarimasi. Atik tung mandate maon tondina sian jolongku dohot roha angka na hujadihon i. Mida hajahaton ni pangomoanna do ahu marroha rimas, jala hurisihon nasida, marganti ahu jala marmuruk-muruk. Alai hape songon i, sai didadari do mangihut-ihut jala dongan ni rohana sandiri. Nunga huida angka dalanna, alai pamalumonku ma ibana. Jala ahu manogunogu ibana, jala maruli apul-apul ibana bahenonku, ro di angka na mangkabothon ibana. Ahu do na mangkabothon i, angka na mangkabothon dame, dame di angka na dao dohot di angka na jonok, ninna Jahowa, jala ahu pamalum nasida. Alai anggo halak parjahat i, songon laut na gunsang do, ai ndang tarbahen so, sai na disampakhon galumbangna do burta dohot rompak-rompak. I do sahatna, horas ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Di sada tingki dipatupa ma perlombaan, perlombaan panjat pinang di angka na tua-tua. Dipatupa ma tu angka na marumur 50 tu ginjang. Boi dohonon, deba naung marpahompu, deba adong muse naung marnini marnono, deba nai adong muse do na targoar sahalak na tua-tua alai poso dope idaon. Di na panjat pinang i adong ma mar-25 halak. Alai timbo do bona ni pining on na laho mambuat hadiah i, ndang na mura. Adong do di hau ni pining i sandiri dibaen angka gomok, gabe landit ma di na laho manjangkit. Jala ala ni na tua-tua na manjangkit on, godang do na hosa-hosa. Adong muse do na gabe gale laos madabu. Alai sude ma ujungna gabe so, ndang gira dijangkit be bona ni pining on. Aha ma didok nasida? Ndang tarula i. Ndang tarbahen i manjangkit. Alai sian na 25 on adong ma sahalak na tua-tua. Sai torus dijangkit ibana, sai torus dijangkit ibana. Ro angka na torop i, termasuk angka donganna na tua-tua na dohot manjangkit i, didok, "Paso ma i. Paso ma i, loja ho," sai ninna. Damang dainang, ujungna sai didonuti ibana ma. Sahat ma ibana tu ginjang. Alai nga holom ari. Mulai sian manogot ate. Sahat do ibana tu ginjang. Dung sahat ibana tu ginjang, dibuat ibana ma angka hadiahna on. Ndang sadia nian hadiahna on. Alai dung turun ibana, aha ma didok angka donganna? Nga didok hami nangkin paso ma, ninna. Aha didok hamu? Ai di hurimpu do hamu na marsuraksuraki ahu. Na hurimpu do hamu mandok, semangat torus, semangat torus, jangkit torus sampe boi. Hurimpu do i didok hamu, ninna ibana. Hape naung nengel do amanta na matua on. Alai laos ibana ma na sahat manjangkit ate. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, songon i ma Debata di na laho mambahen semangat bangso Israel. Sada gombaran di tingki mulak bangso Israel tu Jerusalem sian habuangan Babel i. Dibereng nasida, Jerusalem pe nunga marongsok. Jerusalem pe nunga tarulang. Jerusalem pe nunga adong di ganup nasa hamaolonna. Alai i do dibahen Jahowa Debata, aha ma didok? Ndang marnamuba bangso i. Ndang marnamuba. Mulak tu Jerusalem tong humolso nasida. Sai dibaen do ganup nasa panimbangion di tingki Raja Kores i mangolu dope boi adong pangondianta. Alai nuaeng nga monding Raja Kores i, ise be na gabe pangondianta? Ala adong do sahalak raja ni Babel na margoar si Kores manang Kores i. Laos ibana do na mangalehon kemerdekaan sasintongna marhitehite ganup nasa pambahenanna. Jala ibana parhitean ni Debata di na laho paluahon bangso i sian habuangan. Alai nga monding Raja Kores i. Ise be na mangondihon hita, bangso na asing godang na balga. Boha ma hita bangso na metmet on, sai ninna bangso Israel i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Dison ma tarboto boha do na didokna sahalak na di adopan ni Debata na serep. Di hamaolon, di las ni roha. Godang do halak ndang sadar di hamaolon dibaen gabe alasanna ndang mandapothon Jahowa Debata. Godang do halak na mandok, ala ni ganup nasa hamaolon ni ulaonku, ndang didapothon be Jahowa Debata. Hape ginjang ni roha do i di adopan ni Tuhan. Ndang tardok ni halak Israel molo tung pe di hamaolon nasida di Jerusalem na so dipasupasu Debata. Insarana songon keran air i, amang inang. Molo tung ndang taputar keran ni aek, ndang na suda aek na di bagasan pipana i. Tetap do adong aek di bagasan pipa i. Alai boha hita di na laho mamutar keran i? Ingkon na marserep ni roha do, di las ni roha dohot di hamaolon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Alani i boha hita di ganup nasa parngoluonta torus mardonganhon Jahowa Debata. Sarupa tu sahalak dakdanak na marsingkola. Biasana ibana sian dalan na sada mardalan tu singkola, sai torus do adong angka parjahat. Donganna sasingkola do nian, alai parjahat. Sai torus ma ibana dipalak. Molo bahasa di Pekanbaru ra, didok ma i dikompas. Manang dijalo hepengna. Ate. Sai dijalo ma hepengna. Mardalan ibana sian i, sai torus dibaen songon i. Ujungna dilului ibana dalan na asing. Alai tong mabiar ibana. Tong mabiar. Leleng-leleng tarboto muse tu parjahat on donganna i. Tong ibana dipalak disi manang dikompas. Damang dainang na hinaholongan, sada tingki muse dibuat ibana ma senjatana, dipangasahon ma dirina. Dibuat ma hau gabe lasak-lasak. Sadihari ro annon na jahat i, ingkon hulasak na rohana. Mabiar jo parjolo na jahat on. Alai sogotna i diboan parjahat i muse lasak-lasak na umgodang. Tong ma ibana mabiar muse. Tong ma ingkon hona palak ibana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sada tingki mardalan ma ibana di dalan na denggan i, manang dalan na sasintongna. Diboan ma dirina sandiri, ndang adong iboan angka peralatan na asing. Alai percaya diri ibana. Percaya diri do ibana. Nang pe gelleng do pamatangna, gale do ianggo dagingna manang gogona. Alai percaya diri do ibana. Tompu ma ro muse parjahat on. Beta, songon na somal, dia ma hepengmu, ninna. Alai ro ma si dakdanak on mandok, ndang adong hakmu manjalo hepengku, ninna. Percaya diri ibana. Pintor naeng ipasak parjahat on. Tompu ma ro amongna sian ramba-ramba i. Ate, laos dilele ma si parjahat on gabe mabiar. Aha na boi siboanonta sian i damang dohot dainang? Tutu molo mardonganhon Jahowa Debata hita, molo tadok do Amang, Among, manang Debata Ama di hita, na manongtong mandongani hita di ganup nasa tingki di hamaolon dohot las ni roha i, ndang mabiar hita amang inang. Ndang mabiar hita mandalani di dalan na tigor i. Ndang mabiar hita marserep ni roha. Ala godang do halak mabiar serep rohana. Molo hupaserep rohangku annon gabe dioto-otoi au. Molo hupaburju annon diringku, gabe godang do halak di na laho mandege-dege au. Hupatutoru diringku, gabe lomo-lomo ni halak do mangodothon au. Damang dainang na hinaholongan, ciri khas ni haserepon ni roha ni halak Kristen, di ganup nasa tingki ibana ingkon marserep ni roha do. Ciri khas ni haserepon ni halak Kristen, ndang marnida tingki hape. Manang tu dia pe. Molo tabereng nangkin epistelta damang dohot dainang, aha didok Tuhan Jesus mamodai na torop i? Ala halak Israel sai torus di na laho mangadu tu jolo, mangalului sangap, mangalului sangap tu diri. Ujungna sai dilului ma hundulan, hundulan di inganan ni na marsangap. Aha na masa? Songon na didok ni Tuhan Jesus i sandiri, ise na gabe palobihon dirina, ate, ise na pasangaphon dirina, laos i do dipatutoru. Alai ise na patoruhon dirina manang paserephon rohana, i do na pinanangkok ni Jahowa Debata. Makana molo didok, molo ro hita tu sada-sada inganan, manang inganan parpunguan, manang unjuk, manang dia, ate, unang pola ingkon torus hita tu jolo, ndang taboto dope ise hita disi insarana. Gokhon torop do hita. Alai tahunduli inganan ni hula-hula manang tulang. So tung tarholi hita isi, so tulak hita ate. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani ingkon manat do hita di ganup nasa parngoluonta, tarida boha do haserepon i sandiri. Molo ro tu partangiangan tu huria sandiri, tu parpunguan manang tu dia pe, ndang na laho mangalului sangap, Alai di na laho pasangaphon Jahowa Debata. Na laho pasangaphon Jahowa Debata. Di na marende hita, di na martangiang hita. Unang gabe martangiang pe olo mabiar. Mabiar ibana didok. Ah, annon didok ndang olo parjabu i martangiang. Alani biarna tong martangiang. Ate. Alana mabiar dibereng jolma. Ate. Ndang na laho pasangaphon Debata. Daong, unang gabe songon i motivasinta. Alai ro hita tu partangiangan, molo tung didok martangiang, ba martangiang pasangaphon Jahowa Debata. Marende pe pasangaphon Jahowa Debata. Laos sikapta pe pasangaphon Jahowa Debata do. Molo naung sangap do Jahowa Debata damang dohot dainang di bagasan parngoluonta, berarti na parjolo do hita paserephon diri. Sungkun-sungkun amang inang. Sude do hita naeng tarpasu-pasu. Sude. Alai tu na songon dia do dapotan pasu-pasu? Tu na paserep rohana. Tu na patuturuhon rohana. Molo tadok ma pasu-pasu i sian ginjang, ndang sian toru ate. Sian ginjang do pasu-pasu. Ba songon aek sampuran i ma, sian ginjang do haroroanna. Berarti ingkon ditoru do rohanta. Jala ganup nasa na laho tarpasu-pasu di ganup nasa parngoluon pe, memang di angka na paserephon roha. Taparrohahon di bagasan angka punguan dia pe. Molo adong sahalak na patimbohon dirina, aha ma pandok ni angka na torop? Inna kan? Jadi sai unang be masa adong di huria na mandok dugul-dugulhu di na laho na mambangun gareja. Tor boha gogo ni dugul-dugul i? Unggodangan dugul-dugul ni panangga, opat, ate. O, dua dope dugul-dugul nga ipangasakhon. Boha ma songon i ate. Nah, jadi ndang porlu di angka sisongon i. Laos boha pe tersingkir sandiri do i. Tersingkir sandiri. Songon bangso Israel i, ndang lomo ni roha ni Debata tarbuang bangso i tu Babel. Ndang lomo ni roha bangso Israel i di na laho mangae di Mesir, daong. Alai ala ni pambahenanna. Ala ni pambahenanna. Mabiar madabu nasida tu Babel ala ni aha? Ala ndang tu Debata nasida marpangunsandean. Sai dilului angka bangso na asing, i dia na gogo, i ma di na laho mambela nasida. Hape dao do gumogo Jahowa Debata. Dao gumogo Jahowa Debata. Alai nang pe songon i amang inang, pardenggan basa do Jahowa, parasi roha. Songon i pe roha ni bangsona i. Di na laho marnida angka na masa i, sipata gabe ginjang rohanasida, ndang diingot tu Debata. Alai aha ma didok Jahowa Debata? Aha ma didok Jahowa Debata tu bangsona i? Lehononna do tu bangso i annon pasupasuna. Paluaonna do bangso i. Laos lehononna ganup nasa angka denggan ni basana tu bangsona i. Berarti marulak loni do dipatuduhon Jahowa Debata pasupasuna. Molo tung pe hurang denggan pangalaho ni jolma i. Alani di hita na hinaholongan, nga marulak loni hita mambege, marnida pambahenan ni Jahowa Debata, ndang marnasae denggan basana. Ndada umserep ma rohanta nian, ndada umdenggananna ma nian parngoluonta amang inang, songon i ma hita di adopan ni Debata. Songon dakdanak i, ndang mabiar be ibana ala ni siamongna. Hita pe angka anak dohot boru ni Debata, ndang mabiar hita mangalangka mambahen na denggan i. Ala taboto do Debata i mandongani hita rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Songon na matua nangkaning, molo tung pe ndang ditangihon ibana angka na torop i, alai na diboto ibana di bagasan rohana positive thinking do. Malehon semangat do angka donganki, mangalehon semangat do surat-surat ni na torop i, na rohana nang pe balik. Alai sai diulahon ibana, sai dinunut ibana, sai dijugulhon ibana. mangulahon angka na denggan i. Sahat tu na dapot ni ibana ma tumpal ni hamonanganna. Songon i nang hita, sahat tu na dapot tumpal hangoluan i, sai manongtong ma hita di bagasan las ni roha di na laho mangulahon ulaon ni Tuhan i. Debata ma na mamasumasu hita damang dohot dainang. Amen. Martangiang hita.